Chiti achiklo niphai 17 arni Assam alongri angkang along state government pen kachepatirpi pon Amrit Brikshya Andolon pu thengpi aklim ke-e ajaimek mesen pen paman ponlo. Lapusonsi West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi lapen District Agriculture Officer mate DAO asaihem Hamren Progani Orchard apai biri along Assam government pen kepatirpi pon Amrit Brikshya Andolon along Guinness Book of World Records along sitame iporvet pen kuti isi athengpi aklim ke-e pon pu akemang pado pon pen amen kethapdunji aphan sai kedeng pon. Amrit Brikshya Andolon Guinness World Record ajaimek akemang along District Agriculture Officer aro Chinthong, Amri, Socheng, Tumpreng, Kheroni lapen Dongkamukam atum chingrumdunsi thengpi arong 156 an e pon. Hamren District Agriculture Officer apai biri along thengpi arong ke-e pon agriculture asaiphu atum langpon chari pame pen kevangjilang apor rat atum aphan tame thengpi aklim keron ponji aphan kachesik alamthe District Agriculture Officer DAO Biswajit Rongpi ahin pen pherangke athengno lamthe pachini pon. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame pini nangtum aphan birta pen kapachiniji lahenlo Hamren Rongsopi mate West Karbi Anglong District Headquarter along Hamren Central Range under ladak penang an department do, laso along non Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akemang 1 crore Assam angkang along thengpi aklimso ke-e pen ladak green environment laso kapedoji aphan mate lirseng apirthe kapemanji aphan tomon keme lapen ave la apor pen kelongji la kadokave akemang pen alangli kapangdak arni pen pini arni tarik 17 abangke ladak Hamren Central Range pen thengpi arong kerontang rong 58,000 an ron ponlonglo lapen laso rong 58,000 keron along 49,000 mate rong 49,000 an abangke e ponpo pu alangtum aning kethe pensi pini ladak ceremonial mate laso kangpu amei along alangtum nami ponlo. West Karbi Anglong pu labangke nelitum total registration kedo nelitum 58,000 thonsi kedo, boipe sita registration abang pu mate thengpi arong abangke nelitum matha ponlo 49,000 something lason abangke e ponpo pusi nelitum matha ponlo. Abangke nelitum pin phanta yate jen registration kakuri abangphu abangphi atum abangke muta mane left out mate tini ponpedetji aphansi nelitum ahin penta cherok pok ke do ponlonglo. Lapusonsi halapu Hamren Govt Higher Secondary School along sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alamtoi ateng pen Assam angkangpi along kuti isi athengpi aklimso e ponlo. West Karbi Anglong angkangpi apharman Divisional Forest Officer mate DFO asaiphu Rajiv Ingti, Forest Central Range Ranger Longkam Teron atum pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 17 arni Hamren Govt Higher Secondary School along adap porphai 8 malom pen Ranger Longkam Teron ahin pen Amrit Brikshya Andolon aputhak lamthe jaiponsi puthot Hamren Govt Higher Secondary School Principal Singkro Rideng pen Amrit Brikshya Andolon ajaimek ingpu ponlo. Labangso asai keklem pon along jasemet Self Help Group, ASHA, Educational Institution, Village Defence Parties, Anganwadi workers anparta jongjung pen sitame thengpi aklimso ke-e cherapdunsi kadokave rong 49,000 athengpi aklimso sompon tanglo pusi Hamren Central Range Ranger Longkam Teron pen pachini pon. Brikshya Andolon pu Guinness Book of World Record keklem pon kemang do la thengpi thengphrang ke-e pon abang. Lasi nelitum Agriculture Department West Karbi Anglong District Agriculture Office pen nelitum son thom e ponlo, lake Chondon arong, Ogor arong lapen Mahogany arong. Lapen nelitum pangrumpet rong 156 e ponlo. Laso aputhak nelitum pini Agriculture Department field along keklem lapen office along kangni itum pe chetong pon er ajok nelitum akaprek ta ke-e pon do, nelitum demonstration kepaklang pon do, labangke tharve e ponlo, Amrapali pu hai kene akithi arong abanglo, pathe daprangji abanglo, lapen lisu e ponlo nelitum seedless abang, amuk ave lisu abang. Lasi nelitum department ke pen kemang pon ke lapulo, lahai arong pathepo lapensi arongso ta bonai ponpo, Lapen mo non aphi monit atum aphan ta kejoi pen ron ponpo pu abangsi matha ponlo. Lasi pini arni abangke ahok pen ining charong ta memelo, lapen Hamren asonson adim ta nelitum demonstration nangpaklang pon thek agriculture ahin pen ke ning charong alam lo. Lapu-ansi neli lam ington-ikoklo. Daniel Inghi reports, Karbi Anglong Live.